Blakfélag Fjallabyggðar var stofnað á vordögum en íþróttin hefur lengi notið mikilla vinsælda á svæðinu. Þótt blak hafi lengi verið stundað á Siglufirði hefur á síðustu árum borið á auknum áhuga bæði á blaki og strandblaki. Blakíþróttin var byggð að stunda þetta fyrir rúmum 40 árum síðan. Þar sem að feskir karlmenn tóku sig til og fóru að stunda þessa göfugu íþrótt. Og út frá því byrjuðu kvenmenn. Þannig að þeir hafa verið, íþróttin hefur stunduð í rúm 40 ár. En þetta hefur ekki verið formleg íþróttafélög. Þetta hefur bara verið svona eiginlega félagasamtök. Og inn á milli hefur komið barn- og unglingastarf. En það var ákvörðun okkar að stíga skrefið og stofna formlegt íþróttafélag, sækjum aðild að ungmennafélaginu og gera starfið svolítið bara skipulera og vonandi þá betra. Og eru margir í þessu félagi? Það eru, ég get ekki talað að það séu kannski svona 50-60 iðkendur sem eru þá að stunda þetta öldungablak sem hefur verið hérna undanfarin ár. Við reiknum með því að stofna félagi að við náum iðkendum hérna yfir 100 frá svona cirka, við stefnum að byrja með 3. bekk í barnastarfinu og fjölga þá úlingum líka og þá fullorðnum, þannig að ég held að það verði svona 100+ iðkendur þegar að fer að líða veturinn. Þannig að það er töluverður áhugi hérna á svæðinu? Það er mjög mikill áhugi, þá sérstaklega hérna á Siglufjarðarmegin, þar sem að blakmenningin er eins og hún er gömul og þannig að menningin er stór og mikil. Og nú er hérna strandblakvöllur á Siglufirði. Hefur þetta eitthvað ýtt undir áhugan heldurðu? Já, það hefur alveg gert það. Og við heldum öldungamót hérna 2012, stórt öldungamót í blaki. Og við nýttum stóra hlutan af ágóðunum á því móti við að byggja þennan völl. Þannig að þetta er félagið á þennan völl og allt sem því við kemur. Fengum samning við Róbert Guðmundsson hérna í Rauðku að fá að afnota lóðinni. En annars er bygging vallarins og rekstur hans er í höndum félagsins. Þannig og ferðamenn hafa verið að nýta þetta líka ásamt bæjarbúum. Nú er strandblak kannski eitthvað sem maður sér frekar fyrir sér á suðrænum ströndum, þó að sé nú þetta frábært veður hérna í dag. En hvernig er að vera í strandblaki á Siglufirði? Það er bara mjög gott. Eiginlega svona ókosturinn, við hefum eiginlega þurft að hafa 2 velli, en það er mjög gott. Þegar það er gott veður, þá er fyllisvöllurinn svona upp úr hádegi og er bara fram á kvöld. Það eru krakkar að koma inn og unglingar að koma inn á kvöldin og leika sér. En maður sé kannski minni virkni þegar að veðrið er aðeins verra, en þetta er mjög mikið notað og við tökum þetta svona í notkun seinni partinn í maí, byrjun júní og svo göngum við frá honum svona seinni partinn í september. Grunnskólarnir eru að fara að nota þetta núna svolítið og fyrir kennslu og meðan þá leyfum við þess að standa og njóta þess. Hvernig er félagið rekið? Félagið hefur verið rekið þannig að það eru bara iðkendur sem hafa verið að reka félagið, bara með æfingugjöldum. En nú með stofnun íþróttafélagsins þá erum við að vonast til þess að reksturinn verði betri. Við vorum að vonast eftir að ná samningu við bæjaryfirvöld að þeir kæmu að því að við höldum árlega stórt blakmót síðustu helginni í febrúar og við höfum viljað gera samning við bæjunum bara aðkomu þeirra því móti. Einnig hefur við viljað kannski fá smá aðstoð frá bænum við það að sinna þessu velli og bara svona heildræna sýn á starfið, en bæjaryfirvöld tók ákvörðun að gera ekki svona samning við íþróttafélagið. Og hvað ætlar Blakfélag Fjallabyggðar að gera í framtíðinni? Við ætlum það eru stór áform. Það er náttúrulega að reyna að fjölga iðkendum og ná upp skipulögu starfi, byrja með barn- og unglingastarfi og fá það virt þannig að þau getur tekið þátt á Íslandsmótum og öðru. Nú þegar eru 2 kvennaliða að taka þátt í Íslandsmóti og þau byrjuðu fyrir nokkrum árum síðan í 5. deild og hafa unnið sig upp á hverju einasta ári. Þannig að við erum með lið í 2. deild kvenna og 3. deild kvenna. Og svo er von því svo að kallarið fái inngöngu í 2. deild kalla. Það á eftir að koma í ljós á næstu dögum. Og öðru leyti þá erum við að taka þátt í þessum svona mótum víðsvegar kring. Allt frá bara Kópaskeri og hingað á Siglufjörð, Húsavík og annars, þar sem að blakstarf er mjög gott víðsvegar á Norðurlandi
og svo tökum við þátt í þessu Íslandsmóti og öldungamóti og svona, þannig að það er heilmikið starfsemi.